vekpi in ah maw, ding in ah, siapa in ah mate hun hong la ding in ah, a deih tantan maw, hun saupi om lai ahih manin ah a deih tantan hun amah pia hi ning la mate, a tawp dong mah mate amah hun khempeuh siapa tung ap hi ni. Siapa le Kha Siangtho khutbetna pia in ah mate muak ziahziah ni. Hello. Khai le, i vekin a tukik ni le, i mic ngah pak lo hi cia Kha Siangtho bang bel sawt muak zia deuh uh teh, tuni tak a lamdang in ah Kha Siangtho in zong a tuam vilvel in na sem ding in ah lamen ngiat hang. Halleluiah. Tuni tak in ah den ah chairman te zong in ah hong gen na i zaksa, tu laitakin ah ei a diakin ah Malaysia a minthang vangvang i operasi te a kipan, thu le la tuamtuam, sih theih man theihnate zong in ah kimat kian theihna thu le la tuamtuam tampi takte om in ah, ahi zong in ah tuni in ah ei teng hih lai mun ah tuate lakah a kihel thei hi lo in ah, kihel thei napi in ah, ahi zong in ah Topa in ah a hehpihnate hong ngahsak in ah ei teng hih lai mun ah hong kaikhawm, hong gawmtuah biak Pasian in ah minthanna le vangliatna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Topa tawh i lungdam kohna khat vei khut beng ziahziah lai ni. Amen. Khat vei tak ciangin ah i Khristian nuntakna ci ding hiam? Bang a sia, VC Mang i a la sungah migilote lawhcing a ci dan a mate. Khat veivei haksatna khawng ahi zongin ah, hih bangin ah tuahsiatna khawng a tuak a om tak ciangin ah a tuak a tuakte pen Pasian deihna bangah a gamta lo deuh leh, ei a tuak lote pen ei a hoih deuh tawh zong kibang sese dan a kingaihsun thei e maw? Ei Khristiante i nuntakna ci ni. Ahi zongin ah tuni in ah, bangbang ahi zongin ah tuni in ah i hoih mana ahi zongin ah, i siat mana ahi hi tuan lo in ah mate, tuni in ah Topa in ah amah hong itna, hong hehpihnate ei teng tungah hong cingsak, hong tungsak ahih manin ah tuni in ah ei teng hih bangin ah nuamtakin ah Pasian maipha zongkhawm thei ahih manin ah a thakin ah Topa tungah lungdamna i ko phapha hi cih tuni in ah gen nuam lai hang. Tua khit tak ciangin ah, den in ah, siamanu ci ding maw, chairman te in ah mate, hong kimeihset in ci tak ciangin ah, hong kimeihset nungin ah, kei ka min pen, ka minpi pen Thang Biak Lian Mang maw, mal li hi in ah, sau zezen in ah, in ko a pen min li pawl pen kitawng leng pen min li sap ding pen hamsa pian in lemna khat nei bilbel ahi ve. In ah, in min li nei Thang Biak Lian Mang hi in ah, ka min neu pen Mamang hong kici in ah, nidang pek a kipan Pasian hehpihna tawh pawlpi sungah, biakna sungah ci ni ei, ahi zongin ah music lam ahi zongin ah kihel in ah, nidang pek pan a sia, sia, sia hong kici ci in ah, bang hiam sia na cih cu, bang sia hiam ci in ah, sia kisap pen kei bang nuam a sa het lo. Ahi zongin ah Topa in ah, hun a cinsak ciangin ah ci ni ei, in Pasian in ah ama nasem dingin ah full time in ah, hong sap tak ciangin ah, tuni dong mah den in zong kong kisap in ah, sia ka kicih ding kei le kei zong hamsa ka kisak sim in ah maw taw. In ah kei pen tu laitakin ah, Bethany ZCF, tu laitakin ah Taman Seri Kuching ah senior pastor Pasian na sem in ah, ka om laitak hi a, tu in ah Pasian na ka sep zawh, kum 3 hi in ah, tua khit tak ciangin ah hih lai mun ah a nungah ka tapa tawh ka zi tawh den a zong bel kidingsak khin in ah mate. In ah ka tapa Sian Deih tawh ka zi zong a min pen Nempi kici in ah, amah a khua pen Lamzang maw. In ah ka tapa pen Sian Deih pasal hi in ah, kum 1 le ni 6 khawng pata in ah, ko teng tuni in ah hih lai mun ah hong ding thei, Pasian hehpihna tawh hong ding thei hi ung cih mate. Kimeihsetna tawmno ci ni in ah, ko bel, ka kham khua uh bel, Zampi tawh, New Dalkhai tawh a thuah khawm pian hi in ah, a hiangin ah ko unau a tamzaw bel, Tonzang panin ah a khangkhia zaw hi in ah maw. In ah ko tua khit tak ciang Kawlpi a kituah suk, tua ciangin ah Yangon ah, tua khit ciang kei bek Malaysia cian lai in ah, dang teng Australia tawh, Yangon ah om lai tawh, India tawh, US tawh cih bangin ah ko innkuan pen a kikhen ngeingai hi in ah, cih bang teng ci ni in ah, in kimeihsetna zong hong sau lo kha leh, in chairman te zong a kamsiam hi kha in cin mate, deih tantan ci hiang bel. Sermon zong sau lo le zong mataw, lem lo kawmkal ah. Tua khit ciang Sia Thawn in zong kimeisatna tawh kuamah piangthak kei ci lailai a ciang mataw. Ina, Topa kammal lamah pai nuam hang ina, tua ma deuh ina lungdam kohna hong nei nuam pai ing ina. Tuni ina hih lai munah ka ding theih nading ina nambat khat ina Topa hong hehpihna Pasian hang hi ci ina, Topa hehpihna le Topa tungah lungdamna ka ko phapha nuam a. Nihna ah tukum kum kipat cil lam ina January, February kha ina ka tapa uh hong dam lo ina, zatopi ah nih vei, zatopi ka na tung vua. Tua teng pan ina hih lai munah Nu Lun ci ni, a Facebook ah Esther Lun a thei lo ta ding ci pong ni, no thei kithei zaw nu ci ina mataw. Ya, a papi bang hi leh pen a maitai mahmah, i kimuh simsial a maitai hi den lel. Dahna khawng a i kimuh hang zong maitai hi den lel mataw. Ina a maitai mahmah khat hi ina. Tua lo inn sungah bel thei khang maw. Ina, i nuih nading i cihna hi. Amah tawh, ya, Nu Lun tawh kihoho ina. Tua le ni khat vei peuhmah ko zong nupi service tu kum a kipan ka na kipat uh hi ina. Hun hong zang le cin cin a, aw ai ve. Ci a damna ka le thu ngen toto ni ei ci ina. Tuni ina, tua kum kipat cil pek a mihing lam pana i gel tuni ina a tangtungsak Pasian ina mataw. Hih lai munah eiteng a kimukhawm thei ding, khut a lawn thei ding ina ahi zong ina, hong kimukhawm, hong kikaituah khawmsak thei biak Pasian tungah lungdam ka ko sawnsawn a. Tua khit tak ciang ina tuni i siapa bel Zoom mate, amah sangkah ina, aman zong bel hong gen sawt ta. In i siapa tua bel ko Yangon ah Agape pawlpi ah hiah, Nu Lunte tawh ahi zong ina ko bel Yangon pek pana ka na kithuah uh hi ina. Hih lai Malaysia ka pai uh ciang zong nidang ina tawlkhat kithuah ina, amau bel ka neu a kipan lasiam pawl hi ina, in siapate pen mate, ina ka neu a kipan lasiam pawl ka deih mahmah, ka lawm ahi hanga zong ka deih pawl hi ina, ina Topa nasepna huang sungah zong na semkhawm, tulaitak Zolengthe lakidiamna ah zong na semkhawm ina mate. Amau pen ka eng phadiak pen amau nupa, tuni ina i sianu zong la makaih ziahziah, la a siam mahmah nupa hi ina, ko bel tua dan ina la khawng ka sak zelzel uh hang hong kingen kik ngei khol kei ina mataw. Lasiam nupa cih ding zong pen a haksa mahmah hi in mate. Hampha ka sak mahmah i siate gel hi ina ka lawm zong hi ina, hih lai munah kong ding khak zong nakpi tak ina lungdam le angtang ina ka tawp nading ci ni, ka cih ciang ina ka hun zat hi nai lo maw. Tuni dena la hong sa chairman ten zong hong pai ngei melmel lo hiam, hong pai pahpah in na cin mataw. Ken zong vaikhak phapha nuam ing e, na pai pahpah in la. Ina, ko neu lai paka zong ken zong ka deih mah hi, ama zong maw. Ina, lasiam a ka deih hi ina. In tu dong zong lasiam lai sa ing. A yang ka lungnop lohna ah, kei zong a picing khol lo ka hiam ina, ka lawmpa, i siapa, Sia Sian Cin te ina, zi khawng, ta khawng neihsan ina, hong neihsan masa ina, a tate khawng tun Lai Siangtho khawng hong ci ziahziah ta in mataw. In, i delh nop kei hang delh theih pawl hi khol kei ina. Ina, ko bang, tun Pasian hehpihna tawh bangbang ahi zong kei zong ta khat Pasian ina hong pia a nei hi ta, zi le ta a nei hi ina. A yang, tuni ina la hong sa, ka lawmpa khat pen bel, tu dong hi ci lai maw, ken ka lungnuam het kei maw. Ina, pawlpi mite na theih nei un la, thungetna tawh deihtak ina phawk lai ni cih mate. In tua teng thu masa ci toto ni ina, ina, Topa kammal lamah pai to ni. Ina, Samuel masa a lian 16 a neu 7. Samuel masa a lian 16 a neu 7. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hitaleh, a tunsanna hitaleh en kei in. Bang hang hiam cihleh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal Topa in a i tan ciat dingin ah, a lamdangin ah tuzan a dingin ah thupha hong hisak ngiat lai ta hen. Ina ko zong, hih tuni hih lai munah Topa kammal pulak ding ka theih uh a kipanin ah ka innkuan mah vua pai ding hong hanciam gel. Ahi zongin ah tuzan ka tapa uh ka lup ding uh tak ciangin ah nasi a nak hong bing, a ci hong sa, hong ihmu thei lo. Zan pen ihmut lemmel lo, aw, kei kia pai ding kai ta mai ve maw ci. Ina ahi zongin ah Topa in ah a hun lapa cidamna hong pia in ah mataw, ko teng zong hih lai munah hong tun kik ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdamna ko phapha nuam ing. Kei zong nungkal ni in ah nasi bukhuh hi in ah, tun zong ka bukhuh tawmcik khat cian lai ciangin ah thugennate hong nawngkai khak le zong hong na telsiam un la. Tua khit tak ciangin ah, den in ah i nuih theih nading ci-in ah i gengen pongmawk hang kei pen khat veivei thu ka gen tak ciangin ah ka gen nop pen a kang a gen nuam kim lai pen a vom khawng tun ka kam in tun thei mawk in ah, ka cihnopna bang hiam cih leh, tuma kum 7 kum 8 lai in ah, hih lai-ah i sanggampa cameraman pa in zong ci ni, a min thei pak hang in ah, sorry, nong na maisak in la, amau khawng in zong theisa thei in ci ni. Nidang in ah Sia David Late tawh Myanmar Youth Conference ci in ah, conference kibawl a kipan ka kipat cil lam uh in ah, pawlpi tengah pai kawikawi in ah, lawm teng in ah kei hong zawhthawh bawl in ah, nang thuzaksakna, i conference tintan vai pen a zasak ding in ah, nang ci-in, nang hong ding in ci in ah, kei zong guallelhna tawh ding e. In ah a tintan vai teng, a ni a kha ding teng, a winci teng bang teng gen in ah, a ken pen a hoih gen nuam lua hi in ah, ringgit 20 hi in ah, tintan zi pen zan thum sun nih hi in ah, kiman mahmah hi, i vek in ah hanciam in ah pai ni a ci nuam lua pen Kawlpau tawh hi lailai ahih ciang a, in ah, tintan zi ka na se the ba lo nguah matan bu ci kha mawk ka hih ciang a mataw, in ah lem hiau khol lo. In tua nangawn ka gen laitak thei lo in ah, ka ciau ciang lawmten gen ciang thei pan hi lai ve. Cih dan hi in ah, Topa kammal pulaknate tua dan kong genkhialh om le zong mataw, aw, hiah siapa in ah, ahi zongin ah i thugenpa in ah, tua a gen nuam hi zaw in ci ci in ah, nong na bulhsak ding un ah zong khatvei hong thum nuam lai ing cih mate. Khai leh tuni in ah i simkhiat Topa kammal om mah bangin ah, hih lai munah i biak Pasian, a nungta Pasian, nang le kei in ah i biak Pasian in ah, hih Lai Siangtho i simna om mah bangin ah, amah in ah a et, thupi a sak pen ahih leh a puatham, a tunsannate ahi zongin ah i melhoihna tulai, ei Facebook sungah zong om kei ve maw? Ka mel a hoih hang kam siam keng cihna mun mah mataw. Tua zong tuzan kei a dingin zong la nuam pah mai phial ing. In ka mel a hoih hang cih ding a la i kimuh gige lai hi sem in mataw. I gen ding a la kisuang zel hang in ah. Cihnopna ah Pasian in ah hong et thupi a sak pen mihingte i pualamte, i puansilh nikte in a hoihte, a hoih lote a en thupi a sa hi masa lo in ah, i lungsim, i lungtang hong en Pasian ahihna tuni in ah i theih zah in ah kigen nuam hang a, hong kisap lai pek in ah zong WM service, nupi hun, numei hun ci in ah thei hi mah ta se leh, ahi zongin ah tuni in ah tua ding in ah a tuam in ah hong kiging tuam lo ka hih tak ciangin ah tua zong hong gen hi ning in ah, tuni in ah i sim Topa kammal hih Samuel masa a lian 16 a neu 7na hong piankhiatna ci ni. In ah Samuel masa a lian 15na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian in ah Samuel tungtawn in ah Saul kumpipa kiangah Amalek mite do ding, that ding, do dingin ah sawl a, tua tengah bang Pasian in ah vaikhak hiam cih leh, Samuel masa a lian 15 a neu 3na a nuai lamah, amaute sil loin numei le pasal, naupang le nawinete, nawine laite, bawngtalte le tuu, kalaoh le la that un ci. A vekpi in ah khat zong sit nei lo in ah, a vekpi in ah thah ding Pasian in ah Saul, Samuel tungtangin panin ah Saul tungah a sawl kammal hi napi in ah, hi in ah Saul zong galdo galsim dingin ah hong pai in ah, Pasian sawl ahih tak ciangin ah amaute in ah gal hong zo takpi in ah, ahi zongin ah a neu 7na panin ah 9na sungah kimu thei in ah, ahi zongin ah hih lai munah 9na ah bang hiam cih leh, ahi hangin Saul le mite in Agag le a hoih pen tuute, bawngtalte, gannote, tuunote le a hoih khempeuh khawi uh a, tuate that mang khin lo uh hi, ci ciat hi. Hih lai munah Saul in ah Pasian thu hong man lohna mate, Pasian thu mang lo in ah tuute, ahi zong a kumpipa uh hingmat, a ganhingte, a limci teng man in ah, tua pen Pasian in a theih tak ciangin ah nakpi takin ah Saul tungah Pasian hoih hehna hong tung in ah, Tua panin ah Saul in, Pasian in ah Samuel sawl in ah a neu 15na ah Saul in amaute in Amalekte kiang panin tuate hong paipih uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian tungah biakna piak nadingin a limci pen tuute le bawngtalte mite in sit uh a, a dangte ka that mang khin uh hi a ci hi ci. Hih Topa kammal, hih Saul i nuntakna tungtawnin ah tuni-in ah bang en nuam i hiam cih leh, gal kido, gal sim dingin ah a pai tak ciangin ah hih ci ngaihsut pak leng pen gante ahi zongin ah, gante pen vai thupi lua hi khol lo ahi ve. A thu neuno hi nong hi ding ahi ve. Ahi zongin ah a vai thupi gal sim ding hi tak ciangin ah a galte mah, a mite mah a thupi a, deihtaka sim ding mah a pai hi napi-in ah, mihing lam panin ah thupi kei e, ahih kei leh thu neuno khat hi a ci a, a ngaihsut uh gannote a thah loh sese, Pasian i thu pen a vekin ah Saul in ah hong man nop lohna hangin ah a kumpi gam pen a khek ding a, dena i sim Topa kammal a kimuhna. Tua khit ciangin ah Saul in ah bang paulap hiam cih leh, hih gan limcite pen Pasian biakpiak nadingin ah kong lak hi ci-in ah paulap hi. Tuni-in ah hih Saul i nuntakna ah tungtawn panin ah ei thu um mite in ah bang tinkhansa lak dingin ah, ahi zongin ah tuni-in ah bang tha la khawm leng ut ka hiam cih leh, i nuntakna ah Pasian min paulap, Pasian biakpiak ding paulap in ah, ahi zongin ah i lungsim tawng, i lungsim, i lungtang ah ei mihing ci le sa deihna, leitung deihna khang khawng tawh i kalsuan kha hiam cih khawng zong khat veivei tak ciang i kingaihsut phat ding kisam hi. Kei zong Pasian hehpihna tawh pawlpi ah nidangin ah khangno makai zong hi lo, music tum ciang bek hi a, tua panin ah Topa in ah hong lamsang toto, music makai panin ah khangno makai, khangno makai panin ah tua hih ciang dinmun dong a tungto hi in ah, ka gen nop ah bang hiam cih leh, pawlpi khawng i vei luat tak ciangin ah khat veivei Pasian ading a sem hi napi hangin ah, a Pasian cih sangin ah i pawlpi le ei mihing i deih luatna i lungsim ki-ultungsak lua kha pahpah in ah i lanchaw dekdek pahpah e. Tua tak ciangin ah tuni-in ah hih lai munah om sanggam u le naute in ah i Pasian adingin ah i sepna, i bawlna, denin ah thungetna ah zong i sehsuah piaknate zongin ah, tun ah nupi hun ahih tak ciangin ah lawmbuam khutphamte zongin ah, i sumpi khiatna, hua lai-ah i mission khiatnate zongin ah, tuni-in ah i sep i bawlna khempeuh, i piakkhiatna khempeuh, hih lai munah worship team te, lamakaite, music tumte zongin ah a sem, Pasian nasepna bel neu ci om kei mate. Ahi zongin ah mihing lam panin ah i tanmanna na ci mai ni. A neu pen pan a lian pen dongah i sepna, i mapanna tekah Topa itna, Topa tungah i lungdamna lungtang tawh, halleluiah, Topa i hong san theih lungtang tawh a semkhia, a piakhia, a kalsuankhia i hih dingin ah tuni-in ah nambat khatna ah tha kipia nuam hang. A nihna ah David i nuntakna ah dena i sim Topa kammal, Pasian in ah Saul tungah hong heh tak ciangin ah kumpi dingin ah Pasian in ah David Samuel tungtawn a sathau nilh dingin ah a sawl tak ciangin ah, amau zong dena i cih danin ah i Lai Siangtho simna mah bangin Samuel ahi zongin ah David i a pa a kipan kumpi ding ahih tak ciangin ah amau pen bang en uh hiam cih leh, a tunsanna, a melhoihna maw, a thacinna maw, en kha uh ahi ve. A ta teng khat khit khat khit sathau nilh dingin ah hong pai hong sawl hi mah ta se leh, Pasian in tuate khempeuh sang lo in ah, a tawpna ah Samuel in ah David i a pa kiangah, na tate om nawn lo hiam a cih tak ciangah David a kiphawk pan hi mawk ahi ve. David leuleu tak ciangin ah a tamzaw i neu a kipan David tangthu tawh hong kipan ta hi cianga, David i cih tak ciangin ah khat veivei teh naupang no dan ah i mitkha suak den ahi ve. Mate. Tua hi tak ciang David pen, hih Pasian thugen i zahtak siate in ah tuucing cih pen nidang lai in ah nasep lak pan ah a niam penpen, kuamah sep nop loh penpen ci-in ah zong na gen uh hi. In David pen amau innsung pan zong tua dan in ah kuamah phawk khak loh, a pa nangawn in a phawk khak loh ahih mah banga nasep a niam pen khat, a sem khat ahihna tawh ci ni. Kuamah na phawk khak loh gamlakah a om den hi mah napi in ah, amah in ah a omna mun panin ah Parade tat zong nei sese kei David in. Amah i parade tat ding ci leng a tute hi pah vem. Ahi zongin ah amah in ah gam sungah kua bangci bang hi ta se leh a chinite tawh kingal lo a, Pasian pen amah in ah cihtakna le thumanna tawh Pasian maipha na zongin ah David in ah Pasian phat cihtakin a na phatphatna pen a paten a phawk khak loh hang, a sanggamten a theihpih khak loh hangin ah Pasian in na mu gige hi. Halleluiah. I nuntakna ah pawlpi sungah maw, ahi zongin ah i sepna khat peuhpeuh ah Pasian maipha zong kisa, kei nuntakna ah zong pawlpi ah kei zong nidangin ah lockdown ma lai in ah kei le kei dena ka cih dan mah in ah pawlpi a ding sem kisa lua, piakhia kisa lua, na zong sem lo liang in ah a hi kisa kei. A tua pen khat veivei bek ahi zongin ah pawlpi lam pan, pulpit tung pong mihing hi cianga khatvei lungdam koh ding khong kideih veve e. Ahi hang bangmah i lamet dan hong pai vet lo e maw taw. En na sem lo veve i tak ciangin ah i lamsap dingin ah, mihing lam pan ahi cianga kiletna 10, 20 bek om le zong cih khong zong a tawpna kilunggulh ta mai e. I cihnopna dena kong gensa mah bangin ah Pasian a dingin ah i kalsuan tak ciangin ah Pasian i hopihna le Pasian tawh i kikop det kei leh i ci le i san ah mun hong luahna zel le mite tung panin ah lametna i neih khaknate maw taw. Ahi zongin ah mite tung pan ah i lametna i ngaihsutnate sangin ah Pasian in ah eite a dingin ah a hoihzaw i mai-ah hong gelsakna Topa kammal sungah note na mai-ah a sia ka gel ngei kei hi a ci Pasian le note a ding a hoih ka gel pen kei bekin ka thei hi a ci Pasian. Tua in ah nidang lai in ah tua dan ah mihing ngaihsutna le ka lametna tawh pawlpi in ah ei, hiah Mamang pen pawlpi a dingin ah kipiakhia mahmah hi te, tua ci ni kici kha le zenzen leh hih dinmun ka tun lohna mel kigen thei lo. Ahi zongin ah kuaman hong theihpih kei leh ei le ei a hi a, pawlpi a ding zong in ah khan sungah khitui luang in ah thu ngen in ah i hih theih tak i mapangna kuaman hong theihpih kei sia maw ci, mihing lam pan kikhasia nuam e. Ahi zongin ah Topa i gelna na lian zaw i tak ciangin ah pawlpi a dingin ah kilawm lo pen in ah tuni in ah kilawm kei ta se leng bangmah pilna siamna ka neih lo in tuni in ah Topa in ah aman full time nasem dingin ah hong lapsakna tuni in ah teci kong pang nuam a. Ahi zong tua pen kong gen ding ken zong kiging het kei ing in ah, bang gen nuam ka hiam cih leh pawlpi sungah ahi zongin ah i nuntakna khat peuhpeuh ah, na khat peuhpeuh a dingin ah ahi zongin ah Pasian a diakin ah Pasian a dingin ah ahi zongin ah hanciam in ah thu ngen in ah kipiakhia i kisaknate mihing lam pan a timaptiuhna, pahtawina, phatna, lungdam kohnate ngah i kisa kei kha hiam? A tawpna ah pawlpi a ding zong na i sep mah hangin ah a taktakin ah hih thamante pen leitungah i lamet sangin ah, halleluiah, a mang nawn lo ding le a sia nawn lo ding vanah a lamen zo kim ngiat dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian a ding le pawlpi a dingin ah na khitui luanna, na kipiakkhiatna, na thabeina, na sumbeina, na sepkhiatnate kuamah in hong theihpih kha lo ci-in ah na kingaihsut khak zenzen a leh i biak Pasian in ah na lungsim na lungtang hong mu a, kuamah i phawk khak loh David gam sungah tuuno tuucing bek a a om pen nangawn zong Pasian in a mu a, kumpi dong a a lamsangpa in ah tuni in ah nang Pasian tawh na kizopna na man peuhpeuh a ahih nak leh Pasian i a hun cin dong a ngak zo siam ding hi peuh le hangin ah Topa in ah hong sehsaksa ahi, ei a ding a sia lo munsangna hong lamsang pelmawh ding hi ci-in ah tuni in ah a nihna David i nuntakna tungtawn in ah tha kipia nuam hang. A thumna ah Piancilna a lian 4na sungah kuate kimu thei hiam cih leh Kain le Abel maw taw. Piancil a lian 4na sungah hih lai munah Kain le Abel zong a nih un ah, a unau un ah Pasian kiangah biakpiak nadingin ah Kain ahih leh lo panin ah a piang maw taw. A neu 3na pan sim ning in ah, tua hun sungin Kain in lei pana piang gah piakna Topa tungah paipih a, Abel in tuuhon tacilte le a salimcite panin a salimcite paipih hi. Topa in Abel le ama i piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi ci. Kain pen i theih bangin ah a u zaw, Abel pen a nau zaw. Pasian in ah a u zaw i biakpiakna thusim lo in ah a nau i biakpiakna thusim. Hih Lai Siangtho tua i simna sungah pen Abel in ah, sorry, Kain in ah lei pana piang gah piakna Topa tungah paipih hi ci ziau ahi ve, Lai Siangtho sungah. Ahi zongin ah a nuai-ah Abel in ah a tuuhon tacilte ci hi. A tuuhon tacilte le a salimci pen, tacilte pan bek hi lo in ah, tua a tacilte lak panin ah a limci pente ci lailai hi. Hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh, amaute gel biakpiak nading a paipih tuaktuak ahi uh hangin ah, Kain in ah ahi bangbang tawh ci mai ni, a om bang a pia ziau in ah, ahi zongin ah a nau ahi Abel in ah amah i a neihsa panin ah a hoih penpen, a limci penpen, amah mah in zong bangci a, a tanphu tha penpen mah tawh, thupi a sak penpen mah, a lungsim khempeuh tawh Pasian tungah a biakpiakna, Pasian in tua lungtang mu ahih tak ciangin ah, tua lungtang Pasian in ah thupi sa in ah tua biakpiakna sang hi cih hih lai munah kimu a. Denin ah zong bel gen khin hangin ah, Pasian a dingin ah tuni-in ah i nisim nuntaknate ahi zongin ah, ko bang pawlpi ah kal khat in ah ni thum ni hi leh WM service nei, ni nga ni pawlpi service nei, Sani ni zingsang lam antan thungen, nitak hi leh khangno hun, Sani ni, sorry, Nipi ni pen nipi hun maw tawh, main service nga vei bang kinei in ah, khat veivei tak ciangin ah piakkhiatnate ahi zongin ah, biakinn i painate ahi zongin ah, pongman dan in ah kingaihsun thei e. Mihing i tak ciang ki-u thei e. Ahi zongin ah den ah i zak ahi, zan nitak a thupiangte khawng, i nisim nuntak le i kim i pam ah na khat peuhpeuh pen pongman in ah hong piang lel ding leh, i nuntakna zingsang khua hong vak tak ciangin ah tho a maw tawh, a lam a ging tak ciang a kitho a, nasem pongman a kipai ziau ding dan ah i tuat leh, tuate pen pongman hi lo a, tuni-in ah Pasian in hong hehpihna hi ci a i tel gige ding khatvei tha kipia nuam lai hang. Tua banah hih Kain le a diakin ah Abel i biakpiakna bangin ah Pasian bia ding, Pasian tungah biakpiakna pia dingin ah i pai tak ciangin ah, piakkhiatna khat peuhpeuh ahi zongin ah, i sehsuahte ahi zongin ah, i sumpite ahi zongin ah, biakbuk ah i paipih tak ciangin ah, sawlzawh thu tawh i piakna bel Pasian in zong tua sang kei e ci mai ni. Ahi zongin ah Topa in ah i innkuan sungah i nuntakna hong piak thuphate, i lungdamna in ah i lungsim khempeuh i piakna thupi sa zaw hi. Halleluiah. Tua hangah zong Jesu in ah meigongnu sum piakna pen tawmzaw ta leh thupi a sakna, a neih khempeuh, lamkhat pan a lungsim khempeuh piakhia ci a tua thupi a sa hi. Hih meigongnu i piakkhiatna i hih tak ciang, i gen tak ciang khat veivei ciangin ah, tawm pia ning in ah, ahi zongin ah ka lungsim Topa in ah hong thei hi peuh leh khawng kici thei e maw tawh. I lungsim khempeuh zong pia ding, a tam theithei zong pia ding. Halleluiah. I thukim hia guai? I thukim leh khut beng a kipsak ziazia ni. Hei. Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah i piakkhiatna, i sepnate zong, i lungsim takpi tawh Topa san theih biakpiaknate a zang thei dingin ah, kei mahmah a kipan mimal kim tungah Topa in thupha hong piaksak ngiat lai ta hen. Nambat pi khatna i a lina ah, Samuel nihna a lian 15na sungah kua kimu thei hiam cih leh, Absalom i nuntakna kimu thei hi. Hih a lian, a Lai Siangtho sim nawn kei ni in ah, Samuel nihna a lian 15na sungah Absalom i nuntakna bang hiam cih leh, Absalom in ah pen kulhkong zingsang tho baih in ah, kulhkongpi lam gei-ah tu zel in ah, kumpipa kiangah thukhen dingin ah hong pai mite, Israel mite ci mai ni, a gam mite kiangah va nohset in ah, a haksatnate uh bang buaina, bang lungkhamna nei na hi vuam ci-in ah, va nohset in ah, va kawi in ah ci ni, va welcome in ah, awkhum tawh ahi zongin ah, maitaina tawh ahi zongin ah, va dawn hi ci. Ei bang hi leh, kikhawm dingah hong paite, Asia-te in ah i dawn dan a, maw tawh i nohset bangin ah. Tua bangin ah amah in ah, hih Absalom in ah zingsang sim kum 4 sung bangin ah, hih a gam mite, Israel mite a dingin ah, a haksatna teng phisinsak in ah, amaute i lungkim theihtheih dingin ah, na pen hihsak tawntung in ah hong om in ah, kum 4 bang ahih tak ciangin ah, hih Absalom in ah pen Israel mite i lungsim hong ngah, lungsim hong zo hi ci. Ahi zongin ah hih Absalom i nuntakna a Lai Siangtho simsuak leng pen hih bangin ah a gamtatna pen mihing lam panin ah na hoih sem tawh kibang napi in ah a lungtang sungah a geelna, a tup a sawmna ahih leh pen a pa a langpan ding a lungtang lungsim ngaihsutna hi gige hi. A tawpna lamah simsuak leng kimu thei in cin. Tuni-in ah i sepna i bawlna khat peuhpeuh ah ei bang, kei bang, pawlpi ahi zongin ah, khat veivei tak ciangin ah pawlpi ahi zongin ah i pawlpi mite ki-it, kivei lua tak ciangin ah mate, khat veivei amau a lu laih lua liangin ah, amau le Pasian, khat veivei ciang haksa i saknate ei le Pasian, Pasian in ah khat veivei ei tungah haksatna hong tuahsak ciangin ah amah tawh i kizop nading, i kinai nading a ei tungah haksatna hong tuaksak na hi thei e maw taw. Tua pen en pen mi haksatna, i pawlpi mite i haksatna khawng i na muh ciang a om thei lo, amau i hih theih banga va huh kei, va panpih kei in ah khat veivei va om thei zel in ah, ahi zongin ah tuate pen khat veivei tak ciang bang tawh kibang hiam cih leh, innkuan sungah nu le pa le tate tawh genteh ding hi bang hi leng, i tate a ngek bawl lua tawh kibang in ah, i ngek bawl luat ciangin ah amau pen picing thei lo e mate. Tua mah banga bangci ding hi, amau i lungsim kingah in ah, amau pen Pasian tawh a kinai ding zah, Pasian i hoihna, amau haksatna sung pana Pasian in ah a hotkhiatna amau kudai ah a theih, amau kudai Pasian aw a zak ding pen en tua dan i vei luat ciang kisusia thei e maw taw. Tua mah bangin ah hih lai munah Absalom in ah pen Israel mite i haksatnate amah in ah va dawntuah in ah, amaute i haksatna teng va hihsak in ah ci ni, a tawpna a lungsim, Israel mite lungsim a zo tak ciangin ah, ahi zongin ah amah i geelna in ah a it a vei takpi cihna sangin ah a pa lehdo ding cih lungsim hoih lo hong neih tak ciangin ah a tawpna i theih mah bangin ah Absalom zong sih nuam tawh hong si nuam lo hi, sih nuam tawh maw taw, hong si lo, sihsia tawh hong si ahi ve. Tua tak ciangin ah tuni-in ah i sepna, i bawlna, i paisuk, i paitawh, i kampaunate khat veivei mi pawlkhatte pen aw nem mahmah in ah, maitai mahmah in ah, ahi hangah a lungsim pen a na gilo khinkhian mahmah na om khit, na om thei e mate. Tua hangah zong Pasian in ah a puatham ka en kei hi a ci Pasian. I lungtang hong mu gige, hong en gige Pasian ahih tak ciangin ah mite i etteh theih ding, mite i nek theih dingin ah, ahi zongin ah i nuntakna ah mite a dingin ah thupha i hih theih nadingin ah, mi danin ah a pualamah i sem ziahziah, i hih ziahziah zuaizuai zo nai kei zongin ah Pasian i biakpiak theih lungsim hoih, lungtang hoih, lungtang manpha, mangkan dawnna lungtang i neih ding nakpi takin ah kisam hi. Paunak Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, i lungtang pen i nuntakna bulpi ahih manin ah i neihsa a manpha penpen sangin ah zong i kep ding nakpi takin ah hong vaikhak hi. Tua hi tak ciangin ah Johan a lian 10 a neu 10na sungah zong, gutate a gu ding, a that ding, a susia dingin ah hong pai ahi. Kei ka hih leh tuute nungta maimai ding hi lo, nuntakna cingtak a pia dingin ah hong pai ka hi ci. Jesu kammal hi a, gutate cih tak ciangin ah hih lai munah dawimangpa khanin kha gilo nasepna hi a, gutate bangin ah khat veivei tak ciangin ah i ngaihsutna, i lungsim panin ah Satan in ah mun luah in ah khat veivei lungkham khawng, thadah ding khawng, ngaihsunin lunglen ding khawng ahi zongin ah pai vanglak seihkui in pai vanglak leng a ban ding pai citak a paipai thei in ah, tua teng pan ah i lungsim kisia thei mawk ahi ve. Tua pen i lungsim nakpi taka i lungtang pen i kep ding ahi zongin ah tuni-in ah hih a thu masa penpen in ah hih thu li teng tawh tha la khawm leng ut hang a, tua hi tak ciangin ah a nihna thupi, a thulupi nihna le a tawp nadingin ah Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Mate a lian 7 a neu 21. Mate a lian 7 a neu 21na ah, kei kiangah Topa, Topa aw hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Nihna ah Luka a lian 10 a neu 20na. Luka a lian 10 a neu 20na ah, ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un a ci hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in tan ciangin thupha hong piaksak ngiat lai ta hen. Tu-in ah leitungah i kim i pamah i zak thu le late, i muhte thu le late en ding hi leng pen leitung hun a bei hun, ahih kei zongin ah Topa Jesu hong pai kik ding nakpi takin ah a nai semsemna kimu a, nidang lai-in ah kum 2000 tak ciangin ah Topa Jesu hong pai ding kici ngeingai kei in ah mate. Pawlkhatte in ah, kum 2000 lai pekin ah Topa Jesu hong pai kik ding hong cih tu dong pai lo a ci zong om ahi ve. Tua ciangah tua hangah zong hih gupkhiatna, sih khamuanna, lungdamna thu pen a kin lo zong pawlkhat om in ah, ahi zong tuni-in ah ute naute, nang le kei in ah i nuntakna in ah hih rapture ahi zongin ah Jesu hong pai kikna, a mi siangthote hong lak kik ta, a nih veina hong pai kik tak ciangin tua ni dongin ah i nuntakna hute i nungta diam cih pen amah khanciat om lo hi. I Lai Siangtho simna sungah a huam in ah en leng, a masa pen ah Topa hong ci khempeuh vantungah lut thei lo ding hi lo in ah, lut thei kim lo ding hi ci mawk hi. Hih thu pen Sia Thawn in zong limgen mahmah in ah, tampi tak en zong i zak mun mahmah hi kha vak in ah, ken pawlpi sungah bangci bangin ah gen zel ka hiam cih leh, tuni-in ah vantung i tun nadingin ah Jesu lampi khat bek om a, Jesu Gumpa le Topa a sangte bek vantung ki-ukna sungah lut thei ding ahih manin ah, tuni-in ah worship makaite, ko pawlpi ah maw, hi tang ahi lo. Hey, worship makaite ahi zongin ah, leader-te, worship team ah music tumte a kipan ahi zongin ah, pawlpi ah bangzah tan ah i kihel phial zongin ah Jesu i neih kei leh, tuni-in ah i gen tawntung nuntakna vantungah lut kim het lo ding hihna tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Nidangin ah a thei zong om ni in ah, mi luite in thei ni ci mai ni, kimiluisak pak mai ni in ah. ZRC ah a sem Sia Na Nang in ah zum va hawh leng, tua lai-in ah Sia Gin, guitar tum Sia Gin om in ah, kei va hawh zel ka hi ve. Bang kiciamnuih zel ka hi vuam cih leh, note pawlpawl pen Pasian thukhenna na tuak uh tak ciangin ah, na min uh Tuuno laibu sungah om lo hi, hell gam ah hong cih tak ciangin ah, Mamangte, Ginte in ah bangci ding hiam cih leh, Topa Pasian aw, leitung ka nuntak sungin ah ka hih theih zah un ah ka music tumnate uh tawh pawlpite ah ka kipiakhia kawikawi uh hi, na ci ding uh a, ahi zongin ah Pasian in ah note ka hong thei ngei kei uh hi hong ci ding, hong ci se ahi ve. Ken zong bangci kik ka hiam cih leh, aw, Sia Na Nang aw, nang zong ni khat ni ciangin ah Pasian mai-ah thukhenna na tuak tak ciangin ah, Malaysia ka om lai-in ah ka mipih ta dingin ah sun tawh zan tawh, ka thatang tawh, ka neih tawh, ka pilna tawh, ka hih theih zah in ah ma ka pang hi, na ci ding a, ahi zongin ah Pasian in ah nang ka hong thei ngei kei hi hong ci ding hi ci-in ah na kiciamnuih zel ka hi ve vua. Cihnopna tuni-in ah i gennopna bang hiam cih leh, den a a masa in ah tampi tak i genna mah bangin ah, Pasian a ding, pawlpi a ding, music tumna, piakkhiatna, panmun letnate, i hihna bangkimte ah bang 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 bangin zong ah tuate thupi mahmah a. Ahi zongin ah tuni-in leitungah i nuntak sungin ah na hoih tampipi i sep hangin ah tua Jesu i neih kei peuhmah leh tawntung nuntakna, sih khamuanna tung kha lo ding hi hang ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak lai hang. Nuntakna hoih, sorry, gamtatna hoih tawh vantung a tung ding ci peuhmah leng, a diakin ah ei Zomite peuhmah i vantung tun nading nak lampi tawm peuhmah ding hi ven. Aina, Topa hong hehpihna hang bekbek tawh i pil man, i siam man, i gamtat hoih zawh man hi peuhmah leng, Topa hong hehpihna tawh Jesu hanga vangam a kitung thei ina, tuni-in ah khatvei a thakin ah kitel gen nuam hang. Tua ahih manin ah ute naute, tu laitakin ah online tungah ahi zongin ah a neu a lian sihna tampi tak thu le la kiza a, hih sihna pen mihau mahmah i phial zongin ah, i zawng mahmah phial zong, i pil mahmah a, i hei mahmah phial zongin ah, tulai dena i cih mah bangin ka mel a hoih mahmah hang ahi zel phial zong maw taw, i mel a sia pen ahi phial zongin ah, tuni-in ah sihna pen mihingte in ah kuamah in ah i sih ni ding, i sih hun ding theikhol thei lo a, i thei phial zongin ah kuamah in phiat thei lo a, kuamah in a pelh thei lote hi hang. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah a masa in ah i gen Topa kammal, lungsim lungtang Topa i san theih biakpiak lungtang i neih ding i kisapna zong thupi a, ahi zongin ah a tawntung in ah a kimang dingin ah tuni in ah sih khamuanna, hih sihnate in ah tuni in ah nang le kei i hun i nite hong tung in ah, i kong biangah hong tung in hi leh, nang le kei in ah i tun nading mun i thei nai hiam? Kei bang, zan nitak bang ko pawlpi mite khat, a pa pawlpi sungah om, a tanu inn lamah tuisa in ah buak kha in ah a nuntakna hong beisan, zan nitak hun bawlpih kum 9 pha pan a cina zong hi lo. Tua ma deuh in ah zong pawlpi mite mah kum 1 bek na hong a cisa pak zan khat thu a ci phial mai ni. Hong nusia. Tua hi in ah ka nu zong nung deuh mah in ah US pan in ah hong nusia in ah, ka nu bang pen amah nidang in ah ko neu lai in ah za na hai lua ahih ciang a, za hang a a tuap maw tawh hoih lo in ah, oxygen tawh a om pen kum 10 bang hi in ah, sun tawh zan tawh oxygen tawh a om lian pen kum 5 pan kum 7 kikal bang hiamtang ding ahi ve. Tua tungtawn in ah hih lai munah za a tep a ngaw zo lo i lawm i gual i om, a om leh amaute zong tha pia dingin ah tuni in ah kong hanthawn nuam a. Ka nu pen dam lo in ah kum tampi tak hong om in ah, ahi hangin ah Kawlpi ah a sanggampa a cidam mahmah Pasian nasem hi in ah amah zong ni khat tua ka pa i a sang, sorry, ka nu i a sanggam ka pute khat uh setbing tawh a pawlpi mite kiangah a hawh ding hiam aw? Setbing tawh a vak laitak a nung panin ah mawtaw in phukha in ah hong nusia mawk hi. Ka nu in bang ci hiam cih leh, "Nu ei, nang mai-ah a si zaw ding kei hi veng maw?" ci-in ah a si a theih tak ciang tua kammal hong lo mawk ahi ve. Tuni-in ah i gen nopna in bang hiam cih leh, dam lai lel ing ci-in ah kilungnuamsak kei ni, ute naute. Sihna cih pen a nanate zong hi masa lo a, a dam lai kimte zong tuni-in ah sun khat, mitphiat kal khat in ah, zan khat thu in ah ei hun hong tung thei ziau hi. A kum tawmte zong a pai masa ding, a pai nunung ding, kum tawm kum tam in ah i cih mah bangin ah a na a damte tungah muti het lo ahih manin ah, tuni-in ah hih lai munah Pasian maipha zong dingin ah hong pai a tamzaw bel sih khamuanna a nei khin ding kong um le kong lamen a. Tu hun tak ciangin ah Satan in ah bang danin ah ei thu-um mite hong lehsa hiam cih leh, piangthak lo cih pen ki-ut nawn lo pongmawk hi. Khet mi lo dan a kituat e. Sia Thawn in ah, kham ah, khanlawhna a piancil lai in ah, i lamdan i diandante hoih lo, i kamtuam paute zong zang nop lo, a hiang sit mahmah hi a cih dan tak a. Tun pen i vekpi phial a, piangthak lo ci leng ki-ut lo. Kuate cih dan leh, piangthak keite ci-in ah maitang kawk leng pen a kitup nuam ding phial dinmun bang kihi kei ve. Lam khat panin ah Satan in ah, den ah Johan a lian 10, a neu 10na sungah i simna mah bang hong khem dingin ah sun tawh zan in ah tawh na a semsem ahihna. Tuni-in ah nang hun, kei hun hong tung kha zenzen leh, i sih khit ciang i pai nading lampi nih om a, hell le van bek hi. Tua hi tak ciangin ah, tuni in ah, si zenzen in ah hi lecin, nang na pai nading, tawntung sih khamuanna, Tuuno laibu sungah ka min kigelh zo hi, vantungah tung zo taktak ning. Jesu ka Gumpa le ka Topa in ah sang taktak ing, sih khamuanna nei ing ci-a, vanah tung ning na cih theih kei a, ka sih ciang thei pan ning ahi zongin ah, hong ngaihsun lai ning na cih zenzen leh na pai nading pen tuni-in ah, a na lo takin gen mai leng hell ah a pai ding hi teh cih pen tuni-in ah kua cih hong thei keng ahi zongin ah, i sang, ei hih lakah i om khak zenzen leh, tuni-in ah i pai nading i theih nai kei leh, i pai nading pen tawntung sihna, hell meikhuk sung a manawh ding i hih manin ah, tuni-in i nuntakna khat bek kisittel pha ding hi a. Malaysia nuntakna haksa in ah, pai in ah, sum zong pai zong in ah, i om laitakin ah, Jesu zong a mu dingin ah, mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna kei teci panna tawh hong khup nuam ing ah, Yangon ah Agape pawlpi ah kei pen ka piangthak loh hangin ah ka neu a kipan biakinn pen nuam a sa hi in ah, sungtum pusuak Sawltangzang Asia ahi zongin ah, Tansing ahi zongin ah, a lawp mahmah ka kisak khat min cih loh hang kei le kei ci mai ni. In ah, ni khat Sia Khual, Doctor Khual maw taw, tua in ah hun zang ahi ve pawlpi ah. Kei pen nang, tikna ka cih mah nang kisawlsawl hi cia, pusuak suak hi cia, a sermon zong a ngai zong hi khol lo, ngai leng zong kipiangthak khol lo, le kineu lai hi ciang a, thangah mel zong kithei khol lo ding, thangah loh la kithei khol lo ding in ah. Ahi a tawpna siapa in ah bang ci hiam cih leh, ei teng sungah ah tua dan in ah piangthakna lo i om hiam ci in ah, thu ngetsak nuam ci in ah, kuaman khut lam lo ve, khut hong lam un ci. Kuaman khut lam lo i cia ka det leh, kuaman khut lam lo i cia kei khut lam ciuciu lel. Tua cia kei mai-ah pai in ah thu ngetsak ahi ve. Thu ngetsak in ah, tua leh siapa, kua hi ta, Sia Sum, U Sum a pa kua le? Sia Dal, Sia Dalpi, Sia Dalpi tawh counseling nei ding ci in ah, kivaikhak, kicheng den, tua lai la phone la kinei lo hi ciang a, ko omna pan ah a inn va khe tawh va pai zel, kipelh den, kipelh den. Pasian hehpihna tawh Malaysia 2009 a tung in ah 2010 a Topa hehpihna tawh Jesu Gumpa le Topa na sang thei ka hi ve. Pasian hehpih mahmah hi kei leh tua kikal bang na si zenzen leng, ei la kimu lo ding, ka kha la hell sung a na pai ding hi gige lai in ah. Ahi hangin ah ka gen nop in ah bang ci hiam cih leh, kei zong piangthak nuam in ah ka lunggulh mahmah, ka thunget pen kum 2 bang khit ciangin ah Topa in ah Jesu Gumpa le Topa a sang dingin ah Topa in ah hong hehpih in ah thupha hong pia, ci ni. Hih lai mun ah a ding thei ding le bek tham lo kei ka piangthak khit tak ciangin ah zong, khamangthangte mah a vei thei dingin ah Topa in ah veina hong guan ci ni. Veina zong kei a hi kei, Topa hong piak hi mate. In tua bangin ah om thei ka hih manin ah hih lai mun ah om u le naute, i nuntakna ah bang tawh i buai hiam thei khang ahi zongin ah, tuni in ah i buai masak ding a thupi penpen in ah, mihingte leitungah i nuntak leh a tam penpen nungta ding hi leng kum 100 a nungta dingin ngaihsun leng, hun khenna thu hong kihilh tak ciangin ah kum 1000 mangna cih khawng zong om ahi ve maw? Tua pen van thak lei thak hi nai lo lai. A tawntung a ding hi nai lo lai. Tua kum 1000 manna i sephuh 10 a khat hi lai ahi ve, kum 100 i nuntak a leh kum 100 kinungta lo lai ding. Tua hi tak ciangin ah Thuhilhna a lian 11 a neu 8 maw, 8, 11 maw, ciam nawn keng in ah na telsiam un la. Mihingte i nuntakna, leitungah i nuntakna, i khan i sau leh hoih hi, thupi mahmah hi, ahi zongin ah i sih khit nung pen sau zaw lai ahih lam phawk un ci gige hi. Tua ahih manin ah i kha adingin ah tuni in ah kina, hih lai munah i siate khat le nih om ahih manin ah, siate aw, kei in ah sih khamuanna nei nai lo hing. Sih khamuanna ka ngah theih nadingin ah Jesu hong hotkhiatna, gupkhiatna thu nong genpih thei diam ci-a siate tungah ho a, siate tungah kisuang lo takin, maizum lo takin ah i pai ding tuni in ah tha hong pia nuam ing. Halleluiah. Tua ahi ve den a i cih, Satan in ah a piangthak dingin ah bangci ding a, a maizum, piangthak lo ci leng a maizum dingah hong koih ahih ciangin kuaman piangthak lo ci-a winkhan ngam lo ve. Lai Siangtho sungah siavuante, zatui zahate pen cinate a ding bek kisam ci hi. Mimawhte nang le kei a dingah Jesu hong pai hi, ute naute. A telsiam dingin Topa Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah mimawh i hihna, sih khamuanna a sang nai lo, piangthak i hih nai lo kitel in ah i siate kiangah i pai ding, Pasian khephung i zot ding tuni in ah tha hong pia nuam ing. Kei zong pawlpi ah tua bangmah gen den, gen den, gen den in ah Pasian nasemte, Sia Halleluiah Sum cihte pawl hong pai tak ciangin ah pawlpi ah a i theih zah in ah hih gupkhiatna thu gen del in, gen zel, gen zel. Ken zong ka i theih zah in ah counseling bawlpih zel in ah Topa hehpihna tawh, Pasian na ka sep a kipan khamangthang a mal in ah 10 kim bang Topa in ah hong mansak nung diak in ah Monday ni in zong tua bangin ah biakinn ah counseling ka bawlpih, dena ka cih dan in ah ka worship team te sungah khat hi lai ei ve tua zong. Tua nung in ah siate, Sia Halleluiah Sum tungtang in ah a piangthak khat in ah teci a pan leh amah piangthak lo hi lam, sih khamuanna a ngah lo lam kitel ahih ciangin lai hong khak in ah, Sia aw, kei hi dan hi dan ning, gupkhiatna hong genpih ing ci in ah, aw, tua hi takin ci in ah Monday ni, nungkal Monday ni in ah ka na neihpih a, Topa hong hehpihna tawh Kha Siangtho in ama itna teng phawksak theisak in ah gupkhiatna hong nei hi. Halleluiah. Tua tungtawn in ah zong hong pai lai ding Monday, sorry, Tuesday ah tua sanggamte i a lawmte khat in Facebook ah tin leh na mu leuleu ahih ciangin lai hong khak leuleu, sia kei zong counseling hong neihpih ing, sih khamuanna nei nai lo hing ci-in hong hopih in ah Tuesday ciang zong khat neihpih lai ding ka hi a, hiah pawlpi mite in zong thungetna hong phawk lai un cih tuni in ah thungetna kong pulak nuam a, tuni in ah i genna maw tawh a pat pan a tawp dong ahi zongin ah, genkhialh a kilawm lo kong genkhialh a om leh zong nong na maisak ding uh leh i lungtang, i ngaihsutna, i geelna, i vaihawmna khempeuh Pasian lungtang a tuak ding, lungtang a nei dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, tuni in ah sih khamuanna a nei nai lo, piangthak nai lo, Jesu Gumpa le Topa a sang nai lote in ah i siate kiang le kigen in ah Topa khe phungah a zuan kim dingin ah mimal kim Topa'n ah thupha hong piaksak ta hen cih tua teng tawh kigen hangin ah i genkhialh a hoih sunsun om leh mimal kim a dingin le a za a ngaite a dingin ah thupha hong sak ngiat lai ta hen. Khai leh, worship makaite in ah la hong makaihsak hen la, a tawpna i siapa i hun zawh lungdam kohna tawh tuni a hon i hun a zo hisak ni. Lungdam. Topa aw, kong muang hi, nangmah bek kong muang hi. Hih leitung nuntakna lungmuan om thei lo hi. Up thei muan thei dingin lungsim heh a van kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah Topa, nupi hun biakpiaknate Topa nong kithuahpih a, hih ciang nong Topa ka hunte a kipat pan a tawp dong nong makaihnate hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Tunin Topa na tapa Topa Sia Mamang zangin ah Topa, tunin pawlpi a dingin ah Topa nong genkhiat thute, nong gensakkhiat thute om mah bangin ah ka nuntaknate sungah Topa nangma nate ka sem uh a, aw pawlpi a ding Topa ma ka pang uh a, ka hih theihna bangun ah Topa ka pil ka siamna, aw sum le paite sungkhia in ah Topa ka sep ka bawlnate uh Topa, aw hihte tungah Topa Pasian, aw Topa nangma i thuphate om hi mah ahi hangin ah Topa, a thupi penpen in ah Topa hih ka sep ka bawlnate uh in ah Topa, aw Topa gupkhiatna le aw tawntung nuntaknate hong pia zo lo a, ka hoihnate un ah Topa tawntung nuntakna hong pia zo lo a, nangmah mah Topa gumpa tanpa in ah kong sanna, ka khamuanna bek un ah Topa tawntung nuntaknate hong ngahsak ding ahih manin ah, tunin a pawlpi mi a neu pan pan lian pen dong Topa ka nuntaknate uh kisittel in, aw Topa nangmah gumpa le tanpa in ah hong sang takpi, aw Topa sikhamuanna a nei takpi zo dingin ah, a lian pen pan a neu pen dong mimal kim nuntaknate a thakin a thupha hong pia ngiat ta in. Topa nei zo nai lo tate zong Satan i hencipna sungah Topa mai zumzum in om lo in ah Topa kisam bangbangin ah Topa, aw nangma khephung zuanin, aw Topa gupkhiatna tatkhiatna ngah theihna lampite a zuan ngam Topa a kan ngam dingin ah Topa thupha hong pia ngiat ta in. Pa Pasian, tunin ah Topa hih lai munah, aw Topa hong kituh khaicite Topa po kik ngiat in, ni khat ni ciangin ah zong Topa pawlpi sungah khanlawhna thakte tang tung ngiat a Topa, aw mi tampite in Topa nangmah lam hong kihei in, aw Topa nangmah gumpa tanpa in kong san, nangmah kong neihnate aw Topa teci pang ziahziah in thupha hong pia ngiat ta in. Topa na tapa in Topa, aw thunget pulakna hong neihna mah bangin ah hong tung ding Topa maikal ni nih ni ciangin zong counseling neihpih ni dingte a kipan, aw a beisa un Topa na kithuahpihnate hi ta leh mailam hunah zong Topa na gam a ding, aw Topa na min a ding hong zasak semsem inla, khamangthang tampite Topa nangma kiang hong tunpih na tapa le a innkuan pawlpi mi, aw Topa pawlpi hong hisak ngiat ta in. Topa Bethany pawlpi sia siamah teng hi ta leh, aw pawlpi mimal kim zong thupha ka pia uh hi. A cilute na damsak inla Topa nangman na kithuahpih ngiat ta in. Aw khamangthang tampite manin nangma a dingin ah Topa na hoihna lian tampite semkhia a, aw Topa nangma minthangsak pawlpite hong hisak ngiat ta in. Hih lai Topa Sia Mamang le innkuan mahmah zong thupha pia ung ei. Na gam le lei a ding Topa hong zasak semsem bek tham lo in ah, aw damnate Topa kitangsam hi ung Topa. Na tate innkuan Topa mimal kim tungah Topa damnate hong piaksak inla, a masuan a maban bangkim ah zong Topa hong kithuahpih ta in. Tai tampi hong tonpih inla Topa thupha hong hisak ta in. Lungdam ung. Tunin biakpiaknate Topa nawngkainate om het lo a kipat panin ah tawp dong nong zawhpihnate hang na tungah lungdam kong ko uh a, tun hih mun panin ah Topa inn lam zuanin ciah ding ka hih manun, lamkalte ah hi ta leh Topa zan hunte ah nangma cingkepnate, aw Topa Pasian ulprasi kimatkhian theihna tuamtuamte kipelh ngiat a, nangma cingkep bitnate Topa ngahsak in. Aw maikal ah cidamin Topa na tate nong kimuhsak kik ding lunggulh in, hih ciang nong kithuahpihna, nong zawhpihnate hangin ah Topa Jesu min khat bek suangin ah lungdamnate kong ko khawm, kong biak Topa Pasian aw. Amen.